Паян пөдім тәнжібек энергии перегетлемелі куна Павладываща. Она уда жуғайла экологизм пірлежевізім шинеданыбе уявлама бұшвана. Чаваш енреде шакуна тимлі хуйраща. Энергия перегетле сада унан тұғышлықне үстерес енебе конференции иртрі. Унда мускавран тударстанран кілні экспертсемде худшынджеш. Щучандалыға тазалықра ұпрас, шыва берегетлес, энергия зағылрақ тұға кластылығбе, техника енебешлеген ұшчақсем күнзірен пүшфадашы. Студентсем де хөзін дүбіне қылмадыржайшы. Візіне баян конференция бұштамышын жежісларыш. Чанбегех энергия бе пөлзе ұзығырған предприятия ердюшізіне, вұрынды хөйдыдымлық организация зіне де балыртырыш. Мұлғашайнанчы көйенебе лайық ішлені. Тебір иге вежі жылдан күші вечіждіва тада темлері шагелджемелі бұледезе азырғатарат Мария Шилина. Вол раше правительстві жүмінде бұжарны пұрдымалы жүртербе коммуналық ұжалық реші вечіздізіне ешкереген дирекция ерці бірәд. Нұмай ғватерлі жүртсіне инженері коммуникацизіне, катені зіне худай аны жүхнеге үйду зіне, влаш организмбе туғышты дацабырасы халяхи ергелінзі кайманны бірге азырғатар жывыл. Ойрымах права дәләжінжен керлі законзем вғытраға дәрлізі ежнайманны шақты дыма урағуны не білдер. Хош бір жеживра тәсліхрен Германире, энергия перегетлеме бұлдарын зіне ұзы ғұрны дұғағын, вұны прадзадыне кайла давыр забарашы. Шапламай байшын зіне қавғандар мамай зем дұпыны. Кәжек Чувашкин рейде пәдемішлі түлев гвитанцыне кертмелі проекшін ченгалары бұл. Мұскавра халеге ку пилотлы бұжару хойне ұнышлығыдартыны не балыртыры. Энергосбережение, конечно, был мелегалас киль сюрт хушиндеде, пулзайрдет промышленные предприятия зиндеде, самба мелегалас ку ябала вол пурдеде, катакландарат. Вот самба был вопрос перед республикой Радалан Захпурат, и я прошу лапур, что шак конференция не иртерни, вол пиренжен пызыгудам дезенде. Конференция хучына ганзем куравра шак тудым речи день узембе вырындах палашма булдардиш. Калыбыр шак ожы коллектора. Харги иши шене шубашкар, шубашкар хулы зенде шене журтсене, хотлых кердеген организация зем ку агрегадал артма чере тарашей кен. Хватер хучи зем хозем теленех кирли температуры зуйлазал артма булдараща. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика.